le mamalu o le atunuu. I lenei taeao galuega mamana a ona aao. Lea ua sau le vaanatiu, tau mai le vaanatau, a o lo o maumau pea lago o le vaa na faoa folau. Ina ua lalago faatasi le finagalo paia o le Silisili Ese ma lo tatou faamoemoe, ua mafai ai ona tatou fesilafai i lenei taeao i le manuia. E muai faatulou Mulifusi faapea Tanumaleu o Malae ma Maota e afifio ai le Aiga Paia o Salevalasi ma le latou Tama. E afio ai le Sao Faapito, lau Afioga Fiame, e alaalatai ai oulua alii mau o Faleupolu ma le Faleatua, ae susu ai Sitagata ma lo latou aiga Sa Sitagata. Ua uea ma mapuepue ua se taotoga i asa lenei taeao. Lea ua susu le susuga i le Taitai o Sauniga, le Afioga ia Patele Iose Sio Ale, faafeagaiga le Ekalesia Katoliko i lo tatou afioaga nei. Afio lau Afioga i le Palemia o le Taitai o le tatou Malo, lau Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Smith. Afio lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola Anarosa Molioo Ale. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, lau Tofa Auapaau Mulipola Auatafua. Afifio Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, afifio foi sui usufono o le Maota. Afifio Ofisa Sili o Pulega ma Ofisa Sili o Matagaluega, Pulega ma Faalapotopotoga a le tatou Malo. Afifio foi Samoa ua potopoto, aemaise o Ofisa ma Komiti o Fono Faavae o lenei itulagi ua mafai ona tatou mafuta i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le paia o le afioaga nei, aua paia o le Aiga Salevalasi, Aiga paia i Samoa, ia faapea lo outou Tama. Afio Sao Faapito, Afioga Fiame, ia, maliu mai lo oulua alii mau o Faleupolu ma Faleatua, faapea foi fetalaiga Sitagata ma lo outou aiga Sa Sitagata. Paia o lenei taeao, Samoa, mai lava i Gagae seia paia le atululuga. E i ai le manatu o le a le oo i ai se faamatalaga a Asiata. O lea e lupe le lafo lualemaga, saunoaga autu o lenei aso, ona to lea o so outou matupalapala. Ae matou te alofa atu ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Afio maia, susu mai ma tala mai aao i lenei taeao aua lo tatou faamoemoe. Fai mai le upu tatou te soifua i le lupe tupuola, a o le alofa o le tunoa o le Atua ua afua ai ona tatou fesilafai i lenei taeao. O le ala lea i lou agaga faaaloalo e valaau atu ai i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga Patele Iose Sio Ale, mo le amatalia o le tatou sauniga. Faafetai. Lau Afioga Patele. Ia, ae le i faatinoina le tatou sauniga i lenei taeao, le a matou le toe toloa tolovaea upega lauga a Samoa i lenei taeao i paia ma mamalu, paia faale-Malo, mamalu faale-atunuu, aemaise paia faale-lagi, aufaigaluega totofi a le Atua. O outou paia ma sa ma faiga o le a le oo i ai so matou leo, ae aumaia paia o le Atua, lea ua tatou fesilafai ai magafetau soifua pei o lea upu, luma o nuu ae le o tua o nuu. Ei la taeao, ia alofagia e le Atua le tatou mafutaga. Tatou tatalo ina ia faapea ona faifai mai lagi manatu lelei, ia aua se agai i luma o le tatou Malo. Amata le tatou sauniga i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Tatou tatalo i le Agaga Paia. Agaga Paia e, ia aumaia e faatumuloto au auauna, tuutuu i ai le afi o lou alofa. Ia auina atu lou agaga ona faaolaina ai lea o i latou. Faafouina mea uma i le lalolagi. Le Atua e na e aoaoina loto o au auauna i le malamalama o le Agaga Paia. Ia e alofa mai ia te i matou, matou maua le poto mai lena lava Agaga ma le fiafia i lau fesoasoani mai, ona o Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. O se upu mai Afioga Paia a le Atua, to matauina ai tatou i lenei taeao. Mai le tusi o Faataoto. Taoto e 29, 18. A leai se faaaliga e faasalalauina le nuu, a o e ua tausisi i le Tulafono, amuia o ia. Nei taeao, taua o le faaaliga. Lea foi e aumai i pepa e taitaiina ai tatou lenei taeao. O le vaaiga taulai. O le vaaiga e taulai agai i luma, o le vaai mamao. Tapenaga ia e i ai lenei aso, ina ia aua ne i faaletonu le tatou savaliga, le savaliga e taitaiina e le tatou Malo. Manaia faatofalaiga a le Malo aumai lenei taeao, aumai foi i pepa ia, au matamata ma malo le tapena. Tapenaga ia taitai e le moemoeloa ae moealaala. Aisea? Le alofa o le atunuu, i le alofa i le atunuu. Faapena foi le tusi Faataoto. Ina ia mamao le tofa, mamao le vaai, tapena ai le nuu o le Atua ina ia latou iloa atu le Atua. A manino le vaai i le taunuuga, e le faaletonu foi le savaliga. Lea foi la i ai lenei taeao, tulai mai e le tatou Malo, tiute ia ma faiva taitai lelei, taitai faamaoni, taitai o le atunuu, tapena le ala laulelei tatou te savali ai, ina ia aua ne i i ai ni faafitauli e tulai mai. Lea e i ai le sini o lenei taeao, tau lava ona i ai le vaaiga taulai, o le vision. Lea e fai mai le Tusi Paia, without a vision, people perish. So we need a vision so we can be able to get there. Together, we can make it happen. Tatou te le o masalosalo i ai. Malo le tapena. Mai sa i ai se tasi o tagata tusiata e ta, ta faatagata. Na o atu turisi ma matamata i le faatagata o le agelo, matua manaia. Fesili loa tagata i le alii lea, sole, ua lelei tele lou vagega maiga o le mea lea. Faafefea ona fai? Mai tala le tagata lea, o le maa tele lea ae le i faia le sauniga, ae le i faia lau galuega, ua ou iloa atu le agelu la e mau mai totonu. All I have to do is just release it. Because I can see the angel i totonu o le papa maa lea. Pau lava lea o lau galuega o le vagevange mai to let it go. Faasau i fafo. Faapena le aso lenei. Le tilotilo a le Malo i le agelu la e tuu mai o, faamoemoe ia te oe ma au. Vagevange malie, soon or later we will appreciate ma tatou matamata i le matagofie o le agelu o se Samoa galulue faatasi, faavae i le Atua, lea e i ai lenei aso. Ia tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama, le Atua o le foafoaga, le Atua o le amataga. O lou igoa lava o le alofa, o lou suafa o le alofa mamana, potopoto lou nuu. Lenei taeao, matou te faasoa, avatu, aumai, ona o se leleiga o le matou Malo, faamanuia mai taitai, Palemia ma le Kapeneta, le Ao o le Malo, Faamasino Sili, faamanuia mai le vasega o alii faipule, faamanuia le Malo o Samoa aemaise le matou nei itumalo. Ia i ai au faamanuiaga, pupula o matou mata, fiaai o matou gutu i mea lelei, aemaise manatu lelei, ina ia faaosofia ai matou matou te savavali i luma, ta i luma lo matou sa, maualuga ai se viiga, ae tufi taufao Samoa ma ona tagata. Faamanuiaga ona o Iesu Keriso lo tatou Alii. Amene. I le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia, se i toe aumai se pati na mo le tatou taulaga osi i lenei taeao. Tele i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga Patele, ia, ua avea lava lau susuga mo tatou sui i luma o le Atua, tatou te faapoipoi ma faaneenee i paia agi nunui o le lagi, ia, ma mamalu paui sisili o le Atua silisili ese. O lea foi ua taliga aofia logo lau faasoa faaleagaga i lenei taeao, fai lea ma outou matauina ai le tatou faamoemoe i lenei aso. Ia, ae fesoasoani ai foi i lo tatou ola faatuatua faaleagaga ua tau vaivai i lenei vaitau. O upu masani a le atunuu tatou masani ona faalogologo ai, fai mai o le mea e lelei i Upolu, e lelei i Salafai. Lea sa i ai ia faalauiloa i le vaiaso na tea nei, sa o atu ai foi le tatou faigamalo i Salafai, ia, e faalauiloa foi i o tatou tagata, ina ia le gata i Upolu, ia e faapena foi i Salafai. E i ai foi le isi upu fai mai o le mea e lelei i Apia, ia e lelei foi i Lotofaga ma Aleipata. Lea ua mafua ai lenei taeao, faatalofa atu ai i lau Afioga i le Palemia, Taitai o le tatou Malo, afio maia mo lau saunoaga. Faafetai. I lou agaga faaaloalo ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu maualuga o Samoa o lea ua malutauee i le tatou malae ma le Maota i lenei taeao fou. O paia o Lotofaga e tumau, o paia foi o Tanumaleu o paia e tumau foi. Paia foi o Mulifusi, e le toe vaea le falaooto aua o paia lava e tumau e oo i le faavavau. Aua o Mulifusi o lo o lagomau ai le tupu na tafaifa ia Salamasina, tulouna ia. O Lotofaga o le Maota o lo o afio ai le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame, tulouna ia. Tanumaleu o le Maota e afifio ai Tupuola Seinafalava ma Samataua, o paia ia aua le Aiga Salevalasi ma lo latou vaa e taumualasi, tulouna ia. Ae fai mai le tala o Atua o le aiga, ao Atua, uso Atua, Atua o le Fauono, tausi vaatele i Mulinuu ma Sepolataemo, aua Lufilufi o le Tumua. E faapena lagona o le taeao ma le aso lenei. O lea ua aofaga potopoto i ai Samoa atoa i lenei foi itu o le tatou motu tele nei, Tumua. Aua paia sausaugata o le itu Atua, mai Siumu seia paia Lufilufi, tausi vaatele aua le paia maualuga o faleupolu tofia o Samoa. O lea ua emo le uila e emo tasi, a ua pa foi le faititili e pa tasi. Sasa ia i Korakota na tatou maua ai ao ma iu o Malo i le faaolataga a le Atua. O lea ua aumai le malelega momoli, saunoa i ai le susuga i le Taitai o le Sauniga. E momoli atu ai le agaga faafetai tele, tama faaleagaga Patele Iose Sioale, viia le Atua ua tatou toe feiloai i lenei taeao manuia. Vaaia sulu o le tino, le lelei o le ea i Lotofaga, o lo o e maua pea le soifua maloloina lelei. Faatulou atu i le paia o Samoa ua potopoto aua Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa. O le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatulou atu paia faale-Malo, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, lau Afioga Mulipola Auapaau Aloitafua. Afio lau Afioga i le Sui Palemia Mulipola, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. tainane foi le paia o sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa ua tatou mafuta i lenei aso. Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, itutino uma o le aufaigaluega uma. E faatalofa atu foi i le paia o Sui o Nuu ma Sui Tamaitai o Nuu, tainane le maave eseese o Taitaifono uma o itumalo e 51, o le itutino lea o le pulega a Malo faalotoifale, o lea na outou faafofoga i ai o saunoa i ai le Sao Faapito i lana lauga i le Palemene a o tauaofia Samoa i lenei vaiaso. Le paia ma le mamalu o Samoa o tapuai mai i maota ma laoa i tafa e fia, o lo o maua mai lenei faasalalauga i Samoa nei ma atunuu mamao. Ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i le tulaga aloaia. Ua ou tulai e fai ma sui o le tatou Faigamalo ma le Palemene e momoli atu auga o aute o lenei taeao ma le valaau faaaloalo atu e tatou te aofaga potopoto i Lotofaga nei, ina ia faaiu i ai le folasia i malae o le faamoemoe o le tatou Malo e ala i le faalauiloaina aloaia o le alafua ma faiga faavae o le a limataitaiina ai Samoa i le isi 5 tausaga ma le lumanai. Ua maea ona fai faasalalauga aemaise foi feiloaiga taulaga i Apia, tainane le itu Aana. Ua maea foi ona fai feiloaiga ma le motu tele i Salafai, aua le Faasaleleaga ma le itu i Sisifo. Peitai, ua uma foi ona fai le feiloaiga ma le itu o Tane ma le isi vaega o Salafai. A o le aso ua manatu le tatou Malo e faaiu mai i inei i le itu Atua i Lotofaga le faamoemoe lenei o le faalauiloaina. O le anava o le faalauiloaina faiga faavae e limataitaiina ai Samoa mo le lumanai ma a taeao. Aisea ua filifili ai Lotofaga? Leaga e le faagalo Afia i si ona vao. O i inei na tulai atu ai le afioga ia Mataafa Fiame Faumuina Mulinuu le II o le uluai Palemia lea o Samoa. Sa na asaasaina le gasu o le taeao, lo ta Malo sa tau faatu. Lo ta Malo na asaasa e o tatou matua, le Malo na tatalo i ai o tatou tuaa, faatali i lagi se ao o lou Malo Samoa, a ia maua lou faatuatuaola ina ia maua lou Malo saoloto nei ma le lumanai. O le ala lea, manatu ai o le faaiuga o le savaliga a le Malo, e faaiu mai i inei i Lotofaga, ona o le talitonuga o i inei na tafe atu ai le vai. Na fofoa ai Samoa i lona amataga, ma e le faagalo Afia i si ona vao i taeao ma aso faapenei. 64 tausaga talu ona tatou patipatia le alofa o le Atua, lo tatou Malo Tutoatasi, sa tatou faamanatuina i nai vaiaso ua tuanai atu. O le mau faavae, ina ia aua ne i galo, ina ne i mea ane ua galo, pe faapefea ona tatou taunuu mai i le taeao lenei. Le galuega sa fauao faupo, le aso na velo, le maa na togi, o le maa na fatufatu, ina ia maua e Samoa lona lumanai manuia ma lona ola saoloto. O lea ua tatou tulai i le tatou augatupulaga, 64 tausaga talu ai, a o le Paeaiga numera 18. Fai mai le mau faavae a Samoa, o le Samoa o le atunuu ua tofi. O le aiga ua tofi, o le aiga ua uma ona tuumatamaga. Foafoaga a le Atua, sama se mago, fili se tautai, tautai se poto i ona vaitau e filifilia ai ma tatou sauni i le valaauina o le tagata lava ia ma lana matafaioi i le aiga, le nuu, le itumalo, le ekalesia, e oo mai i le tatou Malo e i ai le taeao lenei. O le talitonuga la maumaututu o Samoa, a le filifili e le Atua tatou, e leai se mea e taunuu lelei. Afai foi o ni filifiliga faale-tagata e le umi, ae afai tatou te o faatasi ma le talitonuga o le tatou valaauina lea mai le Atua, e tini taunuu i le taunuuga o lo o tatou taufai nofo tatalo uma ai. O le faamoemoe i le aso, paia e o le tatou mafutaga, o le faalauiloaina lea o faiga faavae laulautetele a le tatou Malo, e limataitaiina ai le atinaeina o Samoa mo le isi 5 tausaga ma 2. O le faamoemoe sa fauao faupo ina ua matimati le faiga filifiliga a Samoa i le faiga palota na maea nei, sa feiloai ai ma tautino i le atunuu, afai e tulai mai le tatou faigamalo, o mea ia o le a tapena mo Samoa ma lona lumanai manuia. O le aso, o lea ua ifo le fuiniu i le lapalapa, ua toe omai le Malo e faasilasila ia Samoa, o mea ia o lea o le a tapena mo le lumanai manuia. Tapena e ai? Tapena e tatou uma. O le mau faavae o le Nofoaiga lenei, e le mafai e le Malo e toatasi ona toe atinaeina na o le Malo le atinaeina o Samoa atoa. E manaomia le lalago faatasi o le atunuu atoa. O ai le atunuu? Samoa atoa i ona tulaga faalupe, Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, Tumua ma Pule, Aiga ma Tapaau, Faleupolu o Tofiga, ma tagatanuu uma o Samoa i le pule mamalu a alii ma faipule. Lona lua, o le aufaigaluega totofi a le Atua i taitai uma Ekalesia Kerisiano ua ao ai Samoa ma o latou foi taeao faaleagaga. So o se fatafaitaulaga, latou galuega o le faasusu ma faamalumalu ma faapaia ma faamanuia ina ia manuia faiva o le atunuu, tainane faiva o le Malo. O le vaiaso muamua lenei o lo o faagasolo le felafolafoaiga o le Tala o le Tupe a le tatou atunuu. O lo o lalago faatasi uma i ai le aufaigaluega uma a le Malo, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Ofisa Sili o Pulega o Kamupani Tumaoti, Ofisa Sili o Pulega o Faalapotopotoga a le Malo ma le aufaigaluega uma a le Malo, ma le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe ma lana Matagaluega o Tupe, o latou e fitoitonu i ai le aso lenei. Ina ia o tatou umu talatala ma o tatou faasoa i taeao faapenei, aumai avatu i le nofo malamalama a Samoa uma, pe faapei le tatou Tala o le Tupe mo lenei tausaga faaletupe. Po o le a le tatou mea o le a fai mo le isi 2, 3, 4, 5 tausaga e faaiu ai lau pule Samoa, na aumai matou te faia le Malo mo lenei Nofoaiga. Manatu ai lea o le taua o taeao faapenei, tatou te manatunatu ai i le alofa o le Atua mo Samoa. Sa tatou amata mai faigamalo i le 1962, lea ua 2026, 64 tausaga o le tatou savaliga. Tatou tatū lea le too ma tepa i le ata i le alofa tunoa o le Atua mo Samoa. Na mafua ai ona finagalo o tatou matua e sii le lima, faapea atu ia Siamani ma Niu Sila, foi, o ese ma Samoa, tuu mai Samoa mo Samoa ma lona atinaeina e mafai, e mafai e Samoa ona tauave lona Malo tutoatasi, ma mafai e Samoa ona tauave lona tamaoaiga, ma mafai e Samoa ona pulea ona tagata i pulega lelei, faigamalo lelei ma faigamalo faamaoni i le lumanai. O le Malo o tagata, i tagata, mo Samoa. O upu na i le tatou taeao lenei, e le mafai ona galo i le loto, ma e fagufagu pea i le agaga, e lagona pea le iuleo ina ne i galo le asaasa o tatou matua. Na asaasa faafefea? Fai mai sa ta vao i le ala, sa sauaina, fasiotia, saa le latou toto. E oo mai lava i le aso i le Fale Vaimauga, la e manatua pea le taulaga lena, ia aua ne i galo, e le i faigofie le sailiga o le ta Malo Tutoatasi, ina ne i mama i se tasi o tatou ma le tatou taimi ma lo tatou valaauina i lo tatou taimi, ae le mama i le faigamalo. O le ala lea, e le na o Tiafau e soa ai le pule, tiute o le Malo, sa savavali i le ala. Aisea? O la outou filifiliga na ala ai ona matou o i le Maota le la, fai ai upu ma velo ai aso i Tiafau, o le malae o le faautugatagi a Samoa, o le malae e lipoi ai manu ma ao manuia, ma faaletonu foi pe afai e sipa le lamaga i le folauga a le atunuu. Faamoemoe o le tatou Malo ma le manulauti o le tatou Tutoatasi i le tausaga lenei, fai mai le upu, Samoa ua tasi mo se amataga fou. Ua mavae atuvasa, e le o toe na ma se laina tatou upu ma tala, leaga o Samoa fai mai o tala e vaea ae lealea. Pala maa e le pala tala, tu foi manu ae le tu logologo i upu lelei ma upu leaga, o lo o faasolo ai taamilosaga o le taimi lenei. Ae sili lava lo outou faafofoga i le mea e alu atu i fofoga o le tatou Malo, o i ina tou te silafia ai le tala sao, le tala faamaoni, le tala moni o le mea o lo o i ai le tatou faigamalo. Faamalo atu le onosai, faamalo le faapalepale, faamalo tautua atunuu, a o alo o le faigamalo o lea faatoa 9 masina talu ona tauave le galuega a le faigamalo. Faafetai le tatalo, faafetai i la outou faanonogamanu lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, aemaise le ituaiga sa. Viia le Atua, viia le Atua, aua o ai e faasagatau mai pe afai ua ia te i tatou le Alii. Faamoemoe lena o le taeao ma le aso lenei. Manatu ai le tatou faigamalo, se i o tatou laulua fesilafai, se i tatou tini ma talatala ma o tatou talanoa i le tulaga ua fuafua i ai le tatou faigamalo mo le isi 5 tausaga. O le mau tauala ma le mau taiala ma le mau ua faamalosia e le faigamalo, faamausaliina o le atinaeina o nuu ma alaalafaga. Faamausaliina o le atinaeina o nuu ma alaalafaga, faatautaia o atinae mautu ma uunaia pulega lelei o avanoa tutusa ma le galulue faatasi faipaaga. Suiga lelei mo le lumanai, pei ona ou fai atu, e le mafai, le mafai e le Malo ona toe atinae na o ia le Malo. E manaomia le lalago faatasi uma le atunuu. E faapefea la ona fai ia mea? Lea ua amata ona faatulaga a tatou faiga fou nei o le atinaeina o nuu ma afioaga. 51 itumalo uma o Samoa, tofu le itumalo ma le tamaoaiga e atinae ai le atunuu. Tatou amata mai le Nofoaiga na mavae nei, $1 miliona e atinae ai itumalo e 51 o Samoa. Nofoaiga lenei, ua tai $2 miliona a le itumalo. A tatou amata ma tau faalaa ma tau tilotilo ma tau vaavaai po o fea o taoto ai manaoga tupito a lea itumalo ma lea itumalo ma lea itumalo. Peitai, e leai se savaliga e aunoa ma faafitauli. Aisea? O le vaai mamao e tatou te savavali pea ma soa le pule, aua o i ina tatou te maua ai le ala moni ma le tulaga sagatonu e tatau ona folau ai le atinaega o le atunuu. O se Samoa e mauaa lona faavae i le Atua ma lana aganuu e mafai ona ausia tulaga mausali, saogalemu ma manuia mo tagatanuu uma. O le a ou toe fai atu, o se Samoa e mauaa lona faavae i le Atua ma lana aganuu e mafai ona ausia se tulaga mausali, saogalemu, manuia mo tagatanuu uma. O le fatu lea o le tatou savaliga, ia faavae i le Atua Samoa. Aua o le tatou maluapapa lea i le itu faaleagaga e faalalanu ai a tatou taumafaiga faaletino. Aua o le tino e malamalama ua na o le tino, ae le malamalama le tino i mea a le agaga. E vaa nofoatolu lea pei ona ou taumafai e fai atu, o le Ekalesia, o le atunuu ma le Malo. Peitai e le toe oo se tala i taeao o le talalelei ua uma ona taoto. Taeao na emo ai le malama i Saua ma suluia Samoa e aumai le malamalama o le Atua e taimatalii ai le folauga i Mataniu Feagaimaleata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Nafoaga. O i ina e faamautu ai le tatou talitonuga ia aua, aua lava ne i i ai se mea e tasi e toe faaletonu pe a tatou talanoa loa i le Atua ma Lana taitaiga mo le taitaiga o le tatou Malo. E 5 ni taiala autu o lenei Faavae Autu ua tapena e le tatou Malo. Taiala muamua, atinaega o le soifuaga lautele, e aofia ai le faanaunautaiga a le Malo e siitia le soifua maloloina lelei, aoaoga, o le aganuu ma le manuia lautele o tagata uma, aua o le alafua sili lea o le atinae manuia o se atunuu, ia gafataulimaina le tamaoaiga, a ia tulaga lelei le soifuaga o tagatanuu uma. Autu lona lua, tamaoaiga gafataulimaina. O lo o faataua i se tamaoaiga mausali e ala i le faatupulaia o atinae eseese i totonu o itumalo taitasi. Talu ai ona o tulaga maaleale o atunuu mamao i taua ma fevaevaeaiga e aafia ai si o tatou atunuu, o lea e tatau ona matua tatou faataua le manulauti o le atinae o Samoa lava ia i ona lima, i mea tatou te maua, pisinisi, faatoaga, so o se mea e atinae ai Samoa i mea ua tatou maua ma manuia ai tagatanuu uma, ma le faaagavaaina o nuu ma alaalafaga ma faatautaia atinae gafataulimaina mo tatou. Taiala lona tolu, fautuaina o pulega lelei, faamamaluina o Tulafono ma le saogalemu. O a pulega lelei? O se nuu o lo o malu le tofa ma le faautautaga ma le oopopo, e malu ai le tofa e puipui ai Samoa, e le o se mea fou, aua ua uma ona tofi alaalafaga taitasi e malutao ai le pulega mamalu a alii ma faipule, ae faataua i le taimi lenei pulega faamaoni ma pulega lelei, pulega saogalemu. 2 aso talu ai, taua ai foi se faalavelave matuia tupu atu le nuu o Siumu, taumafa valeina se matai o le nuu e se tupulaga o le nuu. Ona o le a? Malosi, le ava malosi ma fualaau faasaina. E le gata i lea ua amata ona le ava tupulaga i e matutua ma e litai ai nuu. Ne i leva le vaiaso lenei, tulai se isi taulealea e faaaoga le laau malosi e faaleaga ai mea a le Malo. Tu ma aga nei, paia ma le mamalu, pule mamalu a alii ma faipule, ua tatou vaaia ataata fasia o uiga mai fafo. Amata ona ofi mai tu ma aga nei e tatau ona tatou toe timata le upega ma o tatou vaavaai i ai. Masina na tea nei, o lo o taofia i Vietnam tama fanau a le atunuu na o atu i inei o atu faaoo le oti i se isi foi o le atunuu, i atunuu ese. Talofa e, talofa e i le tatou vaai i le lolofi mai o le tai faanae ma le lamatia o le Samoa na tatou puipui i ai, ma Samoa na tafe ai le toto o tatou matua mo se saolotoga. Ua a nei? Paia ma le mamalu o le tatou mafutaga, ia tasi Samoa mo se amataga fou. Tatalo lea a le tatou Malo i le taeao ma le aso lenei. O ai e tua i ai le atunuu? Na i outou aao, 51 itumalo o Samoa, le pule mamalu a alii ma faipule. Ia tautuana le malu o le atunuu, le malu o Samoa, o lena e i outou aao. Taiala numera 4, o se siosiomaga malupuipuia i aafiaga o le tau, ua le toe na ma se laina. A le auga e tausili ae tigaina le atigi, tulou Samoa ma ou mamalu. Fai mai o le taua e tupu i Toga ae talatai i Samoa. O afioga ma aafiaga o atunuu tetele, a ua tatou talitalimalu ai tsunami, galu lolo ma faalavelave sa tatou le matauina le fia o tausaga, ma o lo o aafia tele ai le tatou faaitu lenei o le itu Atua. Tapenaga a le tatou Malo ina ia o tatou silafia tu ma aga e fai, o le soifuaga maloloina ma se soifuaga manuia mo tatou tagata. O lea ua avea ai le faataua i tulaga moomia mo le puipuia o le siosiomaga, toe faaleleia o tatou punaoa faalenatura, faapea le faamalosia o tapenaga o nuu ma alaalafaga mo faalavelave tutupu faafuasei. O le uunaia o le faaaogaina o malosiaga faafouina i le la, le savili ma le vai. Taumafaiga ina ia aua ne i o tatou faalagolago i suauu mai fafo. O lea foi e vavao le atunuu ua taugata le penisini ma le suauu. Ae tou te silafia e le o ni tatou suauu, e le o ni tatou penisini. Pule lava Arapi i tau o mea nei. A o tatou, tatou toe tapenapena i le mea na tatou omai ai. tatou toe vaai po o fea le mea pito i sili ona maua ai le faamama-avega i tapenaga. Taiala Autu lona 5, lelei le faatulagaga galuega tetele ma le gafataulimaina. O lo o atagia ai le faanaunautaiga ia tausia lelei pea aseta tetele a le tatou Malo, ma ia mausali le lelei faatino o atinae tetele a le atunuu, aemaise le uunaia o le faaaogaina o metotia faatekonolosi o le siitia o auaunaga lautele, ina ia lelei atoa ma maua pea le suavai taumafa, eletise ma fesootaiga faatekonolosi. Aseta tetele a le tatou Malo. O a nei aseta? Faitau fia miliona le tauaofaiga o le tau pe a faatupe aseta a le tatou Malo ua i ai. 64 tausaga talu ona fai uma mai tatou auala galue, tatou aualatetele main road, poumoli, uaea moli, so o se mea, afi moli, falemai, fale o leoleo, so o se mea e taua ai le suafa o le Malo, Samoa, o a tatou aseta na. Ma ou te tatalo atu i le vaaiga lautele a le tatou atunuu, ina ia o tatou puipui ma liolio meatotino nei. Mavae ia ia aso ma mea ua alu, fai mai, tau loa mea a le Malo o mea faitele, e le popole i ai se isi. A leaga lava leaga, a gau, gau. O ai e puipuia mea a le Malo? O a outou tupe, o a outou lafoga, o oe, o oe ma lau faasinomaga, o au meatotino ina ia malu ma puipui aseta a le Malo, po o taavale, po o le moli, po o le ofisa, po o le nofoa o e faigaluega ai, po o fea lava, ia e manatua le puipuiga o aseta a le tatou Malo, ina ia malutao le umi ona faaaoga, malutao le lelei, malutao le lelei o le uiga ma le taunuu mai o le faataunuuga o le tali atu i manaoga a le atunuu ma so o se mea. Tele mea e tatau ona faaleleia, tietie mai nei i i Matatufu o lo o i ai le alalaupapa lea e tau puipui i kalone. A o i inei le sui o le LTA, a outou foi atu, ia outou silasila i le auala laupapa lena nei lava. A i ai nisi e taamilo i le pito lea, silasila i le auala lea i Tialavea, leva ona tatau ona fai le auala laupapa lena. O le auala laupapa lea i Tuialamu ma le auala laupapa lea i Lepa, silasila i le auala lena. Tapue atu ata ua le mafai ona feoai taavale i le oso o le galu i le taimi lenei. Ma e tatau ona tatou vaai faatasi, tilotilo faatasi, e le na o le Matagaluega Galuega Tetele a le tatou Malo, o le tatou galuega fai faatasi, Pulenuu, Sui Tina, Taitaifono o Fono Faavae, o le tatou matafaioi tauave faatasi lea, o le logo o Faauluuluga o Matagaluega. Ia lava la outou onosai i le pe soo o le tatou power, o lena tou te silafia, ua outou faalogologo foi, e le faigofie le galuega Matagaluega faaeletise. E le mafai ona sau le palama ae i luga o le pou lea. E le mafai ona sau le suetusi po o le loia ae i luga o le pou lea. Leai, e le taugofie le galuega a i latou o lo o taumafai le ao ma le po, 24 itula, tautuana ma tatou puipuiga tatou meatotino. Soia ia le feoai o onana ma felelei ma tasoa i lalo poumoli. Ia, ona faaiu mai loa lea, o le a le mea a le Minisita o Eletise la e fai a o lea e pe le power? Tuuai atu ai ma le Faauluuluga o le Matagaluega, e le momoe, o la e tau togafiti a tatou afi i o i Fiaga. Lava le onosai, $100 miliona tupe a le tatou Malo lea e ave i aao o le EPC e fesoasoani. O lona uiga, e tatau ona puipui leoleo faatasi tatou meatotino. O le tatou Tala o le Tupe lea ua faasolo, viia le Atua i Lana foai mo tatou, $1.3 piliona. Aumai se tatou patipati. Paketi muamua a le Malo 1962 na o le 15,000. That was our first budget. A o le mea na aumai ai le tupe lena, o le Esetete Tausi. O le a le taimi lenei Samoa ma le faafofoga mai, $1.3 piliona. Aua ne i galo, aua ne i valetuulima, aua ne i faatautalaina, aua ne i o tatou soona lufilufi leaga le tamaoaiga lea ua taunuu mai i o tatou lima. Mai fea? Mai outou galuega fauao faupo i le tatou taimi lenei. Ae le mafai ai ona galo le galuega fauao faupo e o tatou matua. E pei ona ou fai atu, le uluai Palemia o Samoa le Afioga ia Mataafa Fiame Faumuina Mulinuu II, o le galuega lena na asa ai le taeao lenei. A lea ua tatou oo nei i le fale o Punaoa, ua tatou vaai i le lalolagi atoa i o latou faiva na laulausasaa, lea ua tatou taunuu mai ai. Ma ua siitia ai foi le vaai a le Malo mo faamanuiaga uma mo le atunuu. Aisea? O le manulauti lea, Faigamalo faalotoifale. O ai le Faigamalo faalotoifale? Pule mamalu a alii ma faipule, pulenuu ma sui tina, le faipule o le itumalo. Faigamalo faalotoifale lena, tou te omai e soa le pule mo le manuia o lou itumalo ma manatu le tou sui usufono e lauga i le Palemene. Palemene, o matou vaitaumafa, o matou auala galue, o matou taligalu. O le a le taimi lenei? Ua aumai e le Malo le $2 miliona pe a pasi nei le tatou Tala o le Tupe lenei, e tuu mai i aao o le sui usufono ma le Taitaifono e soa ai le pule i totonu o itumalo taitasi. O le amataga lena, o le amataga lena le paia o le tatou mafutaga i lenei aso, o faamanuiaga o lea ua ifo le fuiniu i le lapalapa e soa le pule. 51 itumalo, e leai se itumalo e misi. Mai le matamatagi e tau i Fili ma Puletuu i Falealupo i le taimi e tasi, e atinae ai Samoa i le taimi e tasi. E le toe faatalitali seiloga e uma le isi faatoa fai le isi, pe toso le isi, pe sii le isi, pe afisi le isi. Taimi e tasi. Aumai sau pati mo le Atua. Viia le Atua, faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lana pule faasoifua ua mafai, ua mafai ona tatou faia nei mea i le tatou taimi. Ia, ma o le tuualalo foi lena i le tatou Malo. Faafofoga mai, tatou uma nei ua filifili i le Paeaiga 18, make no mistake, o le faatuatuaga ma le pule a Samoa lea ua tatou tulai ai. Po o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, po o lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ma tatou uma o sui usufono mamalu, sagai ae laia o ai o le tai. Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Ofisa Sili o Pulega o Faalapotopotoga, le aufaigaluega uma a le Malo, e leai se isi e le inu i le faamanuiaga lea ua alu. Pau lava le tautautua, tautuana ia lufilufi mea lelei, lufilufi ma le faamaoni, ma ia au le fesoasoani i e ua sili ona manaomia le fesoasoani. Ae le o le tele o ku ae laitiiti polo. Ua na o se manatu, na o se valuvalusia ma avatu i ina, fua i ai le faasoa lelei ma le faasoa manuia aua le tatou itumalo. Muamua, i lenei Tala o le Tupe, o le a faataatia ai nisi o faamanuiaga ua uma ona faalauiloa i le atunuu. O le a amataina ai le polokalame mo fesoasoani mo fanau pepe fou uma o le a fananau mai amata atu ia Iulai pe a pasia le Tala o le Tupe. Pepe fou o le a fananau mai. Tau le patipati pe le fia fai pepe isi. Aumai se tatou patipati. E le aafia Patele i le mea lea. Masalo e le iloa e Tupuola Patele. A fanau loa le pepe fou, o aiaiga nei o le tatou polokalame nei, ua uma ona faasilasila. Fanau loa le pepe fou, ia ona ave loa lea e fai lelei lona pepa fanau, tapena ma lana pepa tui. O mea na e lua e mafai ai ona qualify. Ona maua loa lea o le $200 a le pepe fou lea. I totonu o le 1,000 aso, 3 masina, 3 tausaga, o le a maua ai lana $100 i masina uma. Ese ai ma le $200 lea pe a fanau mai i le lalolagi lenei. Ona tausi ai lea e le tatou faamanuiaga lenei le pepe lea, mai le 1 tausaga seia oo i le 3 tausaga, e $100 i masina uma lana tupe e maua. O le apelepeleina o fanau i vaitausaga muamua o le soifuaga, o le fesoasoani tele lea i le ola aoaoina ma le soifua maloloina. Fua le pepe, fai tui o le pepe, vaai lelei le pepe. Ae ou te le o toe fia oo i le mea na tupu, 100+ fanau na fano. O ai a tuuai i ai? Tulou lava, leaga o lea ua tuuai le Malo. E i ai foi lape o le Malo i lena taimi. A o oe o le toala fanau o le tamaitiiti lea, o lau tiute, o le tausi lau tama ia ola. E le o se galuega la e toe tu taufeau'e po o ai, o tatou uma lea ua fai ai le tatou polokalame lenei. O le taimi lava e fanau ai le pepe, fai lona pepa fanau, aua o le matuai tele o pepe e leai ni pepa fanau. E le o ni upu e avane ai. Matuai leofia lava le Ofisa o Faiga Palota ma Pepa Fanau i le faiga o le 150 lea na fai nei. Faatoa o lava isi ua tai 20 tausaga fai pepa fanau, ina ia tala le 150 tausaga. O le mau faavae a le tatou Malo i le mea lea, amata le vaaiga o le tamaitiiti fou lea i lona faatoa fanau mai. Vaai lona pepa tui, o lo o i ai polokalame a le tatou $1 miliona e o atu ai tamaitai tausimai i fono faavae taitasi e vaai le soifua maloloina mo tamaiti, ina ia vaai ma tausi lelei ma faaauau tulaga o le mauaina o le faamanuiaga. E pasi loa la le tatou paketi ia Iulai, ona tapena loa lea o le system atoa e tapena ai le tatou faamanuiaga nei. E tai pei o le tapenaga o le system lea na maua ai faamanuiaga mo le au penisiona, tagata matutua ua aulia le 65 tausaga ma le 70 tausaga, ma latou o lo o i ai manaoga tumau o le soifua. O lea la o le a tapena ma le isi foi system faaopoopo e tapena i ai alo ma fanau. E faapea le tala lea e fai mai le Matagaluega o Tupe, e pasi lava le tatou Tala o le Tupe nei ia Iulai, faamau uma atu lava pepe ua fananau ma latou uma. Ae a maea le system o lea e faapea mai o Ianuari i le tausaga fou e maea ai le system, ona maua uma lava lea o tupe talu ona fananau tamaiti, mai ia Iulai e amata atu ai le pasiaina o le tatou Tala o le Tupe. Ua faia lea tulaga ina ia malupuipuia lelei le tuuina atu o faamanuiaga nei mo le atunuu. O lea foi tou te vaai mai o lea foi e faapisa foi e le isi vaega le tuai ona maua le tupe a Safata, $10 miliona, ia ma lea e tuuaia ua ai e le Malo le tupe a Safata. Ia agasage foi. O la ua uma ona saunoa Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, Taitaifono ma latou o lo o faia le resitalaina aloaia o le itumalo atoa o Safata, na amata mai o 9,000, a o la ua 10,000+ le nuu o Safata, 1, 2 ma o i Vaituutuu. O lona uiga o Safata uma na nonofo i Samoa, ua foi uma i Safata. Mau mai le toovae Safata, le aiga malosi, onosai mai, e le faigofie le galuega a le Komiti. ina ne i sese le mea e alu i ai le 1,100 a se isi tagata, tatou faaiu foi lea i le faamasinoga. A ia lava le onosai, a o mea na o lo o tapena i ai le tatou Malo, faamautu le system, aua le faamautuina e palasi tonu le faamanuiaga i aao o tagata Safata moni ma e na manuia. E omai le tatou Malo i totonu, $10 miliona na aumai e le Malo o Niu Sila, ae na o le $2 miliona e ave ma Safata. Fai ai lea o le faaiuga a le tatou Faigamalo, leai, taofi Matagaluega a le Malo, ae faamuamua le $10 miliona lea mo Safata se i tau tali le manaoga o tagata. O lo o faatali foi le faamanuiaga mo le itumalo o Siumu. Siumu, onosai mai foi outou. 2, toe faaauau polokalame o le uluai seleselega. Momoli atu le faafetai tele i le tatou itumalo lenei, leaga tasi lenei itumalo na tali atu i le faamaite a le tatou Malo, uluai seleselega. O le a le mea na mafua ai ona manatu i le itu lena? Taimi la lenei. O le a le mea lea ua i ai? Ua sii uma tau o vaa oloa mai fafo. Tatou faalagolago i le pusamoa mai fafo, pusa mamoe mai fafo, apu mai fafo, moli mai fafo, oloa mai fafo. A o le mea lea na fai atu ai i le 4 tausaga talu ai, toto ia lava au meaaano, aano, fafaga ia lava au puaa, fafaga ia lava au moa ma au povi. Ia ona e le uoli lava lea. 12 au povi, taumafa lau povi i masina uma. Fasi lava poipoi lelei, tuu le aisa. Fafaga ni au moa se 360, taumafa lau moa i aso uma. Fafaga ni au puaa se 52, taumafa lau puaa i vaiaso uma. Ia la koko e o le mea lena e tatau ona fai. Ua na o se faamanatu ina ia toe aumai le tulaga lea, aua ne i tatou oge i mea taumafa. O lo o tatou faalagolago, silasila i le laufanua, so o se inisi o le mei o lau vaai, a le o meaai o tulaga e aoga i le soifua maloloina. A le o le launonu, o le lauti, o le lauulu, o le laufai, o a uma mea e aoga i le atunuu. O Samoa o lona laueleele, o le laueleele faamanuiaina. O le a toe faauunai a tatou uluai seleselega ina ia maua pea taumafa e le tatou atunuu. 3. Faatumauina o vaegatupe mo le atinaega o taaloga i le tatou atunuu e ala i alagaoa saafiafiaga o tagata. Faamalulu atu Patele, ua ou maua o le taeao lenei sa tatau ona fai le liki tele i inei i le tatou malae. Faafetai lava lou manatu e faamuamua mea e manuia ai le atunuu. Faafetai foi e le uma le faiaso. Silasila i nei atinae lelei, faatulaga e le tatou Malo le Matagaluega o Taaloga ina ia maua avanoa e fesoasoani ai. E le toe tau faamatalaina le tulaga o le faagatama i le atunuu. O tatou o tagata talenia, tagata fusu, tagata siisii mea mamafa, tagata lakapi, so o se ituaiga taaloga e mafai ona fai. Ia a o lea ua toe molimoli mai ma le tatou tuugavaa. Ou te manatua po o le Oki ea, oi, le a foi le vaa a le tatou nuu Lotofaga? Vaaloa. Mai se tatou patipati. Tupuola, toe fai le tatou vaa. Ia toe aumai ma tatou au kilikiki. Tou silasila i ai i le mea sa i ai le atunuu. Taaloga ia sa maua ai mafutaga a nuu ma afioaga, ia ma maua ai foi ma isi mafutaga ou te le fia taua. A o le faamoemoe, o le toe faamapueina o taaloga i le atunuu, ina ia maua avanoa. O lena tou te vaai ai, lau manu Samoa e, malo le fai o le faiva. O lea e tau togafiti atu nei le tatou manu po o fea la ua apilitia solo ai le manu. Ona o a? Ua misa, ia lea e tau fofo atu, aua le popole, e le i oo i le World Cup ua seki le tatou aao. 4. Siitia le penisione a tagata matutua e 70 tausaga. Nei faamoemoe sa fauao faupo foi e nisi o faigamalo ua tuanai atu, tatou amata mai le 50, 100, 200, oo mai le tatou faigamalo lea ua sii $300 mo le 65 tausaga. A o le tatou Tala o le Tupe lea o le a alu, e aulia loa lou 70 tausaga, tala loa lau $500 i le masina. E pei e le toatele le au 70 lea e i i, ae tala faalua. O lona uiga e maua lau $250 i le 2 vaiaso, ona pay lava lea o lena e te faigaluega. $250 i le 2 vaiaso, $500. Faapena foi i le faamanuiaga mo i latou o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua. Onosai mo le isi tatou Tala o le Tupe, a o lena e $300 mai le $100 sa outou i ai muamua. 5. Siitiaga o vaegatupe mo polokalame faaauau o le fausia mo apitaga mo aiga lima vaivai. O le polokalame lenei sa ave le tai $1 miliona i le faalapotopotoga foi lea o le ADRA. O le sootaga faipaaga a le tatou Malo ma le Ekalesia Misiona Asofitu. Latou te omai ai e vaai aiga aupito sili ona faaletonu maota, ave i ai le fesoasoani, lea sa i ai le paketi tai $10,000. Ave i ai le faatuatuaga o le tatou Malo e o e vaai. Peitai o le suiga lea ua i ai, ua manatu o le a tuu le vaaiga i totonu o itumalo taitasi, ina ia i ai la le mea lea o le opo o le faasoa i itumalo uma, ina ia nofo le sui usufono po o le Taitaifono, o le Fono Faavae, e vaai po o fea itumalo o lo o i ai maota aupito sili ona manaomia, ia ona faatoa ai lea i le polokalame lenei. Mai le $1 miliona sa i ai, o lea ua $2 miliona ina ia fai fale lelei. Sa fai le fale tai $10,000, ae o atu le isi vaega, o le fale $10,000 e faatalaelae, e sau lava le matagi susue le aiyafo i le aiga la e momoe. Ia ona aumai ai lea o le fautuaga, tatau ona tatou toe vaai e sii laitiiti i luga le paketi e fai nai pupuni, ia ma mea lelei agai, tulou lava, faleletaua ma fale e tua i ai. O lea la ua sifi le paketi i le $2 miliona i le tausaga, ia ma faatali le talanoaga ina ia aumai se ata lelei e talafeagai ma le siitaga lea o le a i ai faapea e $20,000 e fau ai le fale e tasi mo aiga lima vaivai. 6. Siitia vaegatupe mo polokalame faasikolasipi a le Malo, fesoasoani tau tupe mo faalapotopotoga o tagata e i ai agavaa faapitoa i asosi eseese tagata faigaluega a le Malo, aua le faaauupegaina o alo ma fanau a le atunuu, tainane foi tagatanuu uma o le tatou atunuu. Tele ia o le talosaga o lo o oo atu ia te au, o aiga ma fanau e o lava latou e saili le tamaoaiga, a ua le gafatia pili. Ia faafetai i le Atua o lo o taumafai pea e ave le fesoasoani mo latou uma. O i sa ou talosaga ai i le Minisita o Tupe e faaopoopo, faaopoopo se tupe mo alo ma fanau mo aoaoga i fafo. O latou uma nei e tua i ai le atunuu ma le Malo i le lumanai. O lea la ua faaopoopo mai ai, sa tai 8, 9 miliona o lea ua 12 miliona le tupe lea ua ave e fesoasoani i mataupu tau sikolasipi. 8. Siitia fesoasoani a le Malo i Faalapotopotoga Tumaoti e amanaia ai le sao o tagatanuu uma ma alaalafaga. 9. Siitia vaegatupe mo le faalauteleina o fesoasoani agavaa i tagatanuu i auaunaga aemaise le tapenaina mo atinae uma tau pisinisi i totonu o le atunuu. Faatulaga e le tatou Malo vaegatupe i totonu o le tatou Development Bank, $10 miliona le nofoaiga lea na uma nei, lea ua $20 miliona. E ave mo i latou e talosagaina nonogatupe e faamalosia ai oloa auina atu i fafo ma oloa gaosi i le atunuu. O lona uiga, e tatau ona tapena lelei tatou tulaga masani. E le o se mea fou le Faletupe o Atinae sa tatou i ai i aso ia. O lou alu fai lau lafo e 100,000 tiapula ona e alu lea e fai, a matua mai o lea. Sa oka uma ai taavale fou a le aufaifaatoaga i ia aso. Sa lau ai tatou pusatalo e 60+ pusatalo container i taimi o le matua ma le tofua, talu ai nei, ae le i faaleagaina tatou i le faamai o le lega. Sa sili ona siitia Samoa i tulaga tau pusa fai. Ua le o toe faia. Tatou koko, numera 1 le koko Samoa ae le o lava. Tatou niu ma le tatou popo, ua tatau ona toe toto fuli i le atunuu. Aisea? Ua paoga uma niu. Niu lava na toto e o tatou matua, ou te le iloa pe sa toto ni tatou niu. Ua tatau ona tatou toe tilotilo mo le isi 20, 30 tausaga mo le lumanai. Aisea? O lo o manaomia le tatou koko Samoa i le lalolagi atoa. O lo o manaomia le suauu popo i le lalolagi atoa. Peitai, e le o taitai lava tatou sapalai mo ia mea uma. Ia, ma le mea mulimuli, o le tatou polokalame o le atinaeina o le tatou atunuu i le $2 miliona lea na ou fai atu ai muamua. Itumalo uma e 51 o Samoa, o le faanaunautaiga o le tatou Malo, ia uma atu le 5 tausaga lenei, ua i ai se fua vaaia lelei o lenei atinae mo tatou. $2 miliona i le tausaga, 5 tausaga, $10 miliona a le itumalo i le tausaga. O a foliga e te fia silasila i ai Lotofaga i le 2030, 2031 i le $10 miliona lea? O a foliga e fia silasila i ai Aleipata i Luga ma Aleipata i Lalo i le $10 miliona lea i totonu o le 5 tausaga? O a foliga e fia silasila i ai le Gagaifomauga Nu.3 i le $10 miliona lea i le 5 tausaga? Lafo atu i le aai o finagalo, ia o le tatou itumalo uma o Samoa. Lafo atu i finagalo o Afioga i sui usufono mamalu o le Palemene, Taitaifono, Pulenuu, Sui Tina, le anofale o itumalo taitoatasi uma, le pule mamalu a alii ma faipule ma le nuu atoa. O le manuia, o lena ua i outou aao. O lea ua fai le tiute o le Malo. O le a le tiute o le Malo? Faavagavaga le seleni mo tatou. O le a la le tatou tiute e tatau ona fai? Sagai ae loa ai o le tai aua le atinaeina o lenei faamoemoe. Tele ia o tala, ui o lea, o lea ua taunuu. Aua ne i pei tatou o Toma seiloga e pai le lima. O lea ua tatou pai, sagai ae laia. Paia ma le mamalu, e le tau aoaia e Laupua Tamafaiga. Samoa, tagitagi e le pumate ia te au nei le Taitai o le Malo i lenei taimi, filifilia ai e taitai le atunuu. O le papai mai o outou tauau ma la outou tatalo e ae manuia ai faiva o le tatou faigamalo. Ia aua ne i tatou faaauau pea lenei mea o le faiva o matematega, o tatou alu pea e fai faiva o masalosaloga, pe tua i ni a, po o ai e faia, pe taunuu pe le taunuu. Aua ne i o tatou pei o le nuu o le Atua, o le afi faaniutu i le ao ma le afi faaniutu i le po, ae le talitonu lava. Vaelua le sami ulaula, e le talitonu lava. Samoa, o lea ua tatou taunuu, ua tatou lalata i faamanuiaga. O le manuia la, o lena e i outou aao. Laatai lea ma se leo. Alofa maia le Atua pulepuletetele, ia ifo fetu mai lagi ma ia taoto fatuati le tatou mafutaga i lenei aso. Lupepe pea taumanuula ma ia talimau igafo gataifale aua Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule. Emo pea le uila lalelei lau susuga i le Taitai o le Sauniga ma lou faafalelemalu i Lotofaga nei Mulifusi ma Tamaleu, aua le tausiga o le tatou itumalo. Ia manuia le faigamalo, faiva le tatou Tala o le Tupe, ia tatalo i le Atua ia pasi le vaiaso fou. Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia foi ona faiva, aemaise le Afioga i le Minisita o Tupe, ia le mamalu o Minisita, Minisita Lagolago aemaise le faigamalo a Samoa, ina ia maua so matou leo, so matou malosi e tautua ai le atunuu. Tapuaiga a Samoa i tafa e fia o le lalolagi, ia maua pea lo outou soifua maloloina, aemaise lo outou malosi e tautua ai si o tatou atunuu. A ia manuia tele faamoemoega o totoe o lenei aso. Soifua ma ia manuia. Ia, Toeitiiti lava lava le patipati. Se toe aumai se patipati tele lea faamolemole. Hei, hei! Hei, hei! Ia, faafetai tele atu i lau Afioga i le Palemia, Taitai o le Malo mo le saunoaga manino, saunoaga malamalama, o lea ua usiusi lava faavaasavili le faafofoga foi o lenei aso i le paia o le tatou mafutaga, ia, ua malama i ulugalu ia le tapuitea, ia aua foi le faalauiloa o le lumanai manuia, taiala lumanai manuia o le tatou atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai sausaunoa, le faigofie foi faiva o lenei aso. Ia, ua manino lo tatou mafutaga i poloketi laiti ia na avatu. Matou taamilosaga i Savaii, le ta poloketi lea o le pepe. Atonu sa outou faafofoga atu, sa ave le lapataiga ia matou matutua, aua le toe naunau i le pepe, ae tuu le avanoa ia matou ia e laiti. Peitai, o le taeao lenei, e leai se aveai faapena. O lona uiga, o lea e taga tatou matutua e fai a tatou pepe. Ae mo le silafia, e i ai aiaiga faapitoa. O le tatou polokalame o le aso ai, ia o le a faaali le tatou video lea, ia e toe faamatala atili atu ai ia nisi foi o vaega sa saunoa i ai le Afioga i le Palemia. O lea o le a tuu atu i le tatou aufaigaluega, ia mo le faaaliga o tatou ata lea. Ia a i ai se fesili, ia ona tatou talanoa lea i se taimi mulimuli. Ma le faaaloalo. O Samoa ma ona tagata. E mauaa le faavae i le faatuatua. E fusia i le alofa faaleaiga. Ma e taula i le aganuu. O lo tatou faasinomaga lena. O le taiala mo le 5 tausaga ua mavae, sa limataitaia ai le tatou savaliga a o uia ai faamai, o luitau i le tamaoaiga ma isi luitau e le i mafaufauina. Ae peitai, sa tatou galulue faatasi ma tausisi i le sailia o se manuia mo Samoa. O le taiala mo le lumanai manuia o Samoa 2026-2027 i le 2030-2031, o le a faatonufolau ai le agai i luma o si o tatou atunuu. 5 tausaga, 5 taiala autu, tasi le faamoemoe. O le taiala autu muamua, o le atinaega o le soifuaga lautele, e ave ai le faamuamua i le maua e tagatanuu uma o le soifua maloloina, o aoaoga lelei, ma vaega uma e moomia mo le soifua manuia. O le vaega faamuamua tasi, o lo o faataua ai le oo i nuu ma alaalafaga uma o auaunaga faale-soifua maloloina lelei ma le siitia o le soifua maloloina o tagata uma. O le vaega faamuamua lua, e faataua ai le aotauina o fanau a le atunuu ma le maua e tagata uma o avanoa tutusa i aoaoga talafeagai, atoa ai ma le faatauaina o le teumaluina o tu ma aga, ina ia faaolaola ai pea le tatou aganuu faa-Samoa mo auga tupulaga fai mai. O le taiala autu lona lua, o se tamaoaiga e gafataulimaina, o lo o atagia ai le naunautaiga ina ia oooo le manuia i tagata uma o Samoa. O le vaega faamuamua tolu, e patino lea i le faamautuina o le tulaga o le tamaoaiga ma le malupuipuia o le tulaga tau tupe mo fefaatauaiga ma aitalafu. O le vaega faamuamua fa, o le faaagavaaina o nuu ma alaalafaga mo le faatautaia o atinae, ina ia siitia le tamaoaiga mo aiga uma ma siitia le puipuiga ma fesoasoani mo i latou e maaleale le tulaga o le soifuaga. O le vaega faamuamua lima, O le faatupulaia o atinae eseese mo le vaega maoti o pisinisi, e aofia ai le atinaega lautele o pisinisi ma le siitia o avanoa faigaluega a o tatou tagata, faapea oloa ma auaunaga e auina atu i fafo. O le naunautaiga, ia atinae pea faatoaga, faigafaiva, tagata tafafao maimoa mai, ma isi pisinisi tumaoti ina ia faatupulaia ai le tamaoaiga o aiga, nuu ma alaalafaga. O le taiala autu lona tolu, o pulega faatuatuaina, faamamaluina o Tulafono ma le saogalemu. O nei taumafaiga e mautinoa ai le mautu o fuafuaga atoa ai ma vaega eseese o lo o faatinoina ma mataituina nei fuafuaga. O le faataua o auaunaga a le Malo e lelei atoatoa, o nuu ma alaalafaga e saogalemu ma tuaoi ma faamatalaga e malupuipuia. O le vaega faamuamua ono e faataua ai le mau o avanoa tutusa mo tagata uma e ala i puipuiga malu mo le saogalemu o nuu ma alaalafaga faapea avanoa tutusa i fesoasoani tau Tulafono ma filifiliga saoloto. O le vaega faamuamua fitu, o le atinaega lea o tomai ma agavaa o tagata faigaluega uma ina ia lelei atoatoa le faatinoga o auaunaga a le Malo. O le vaega faamuamua valu, e patino lea i sootaga faava-o-Malo ma tulaga tau puipuiga, e aofia ai le mataituina lelei o vaega uma e faaulufale mai i si o tatou atunuu ma puipuiga faatekonolosi, faapea taumafaiga e siitia ai faiga paaga faava-o-Malo ma le tulaga o Samoa i le lalolagi. O le taiala autu lona fa, o se siosiomaga e malupuipuia mai aafiaga o suiga o le tau. E faatauaina ai le puipuia o atumotu nei o lo o tatou aumau ai, auā o lo tatou faasinomaga lenei. O le vaega faamuamua iva e faatauaina ai le puipuiga, toe faaleleia ma le faasaoina o le siosiomaga ona o le tulaga maaleale o Samoa i suiga o le tau, o le a siitia ai le puipuiga o a tatou punaoa faalenatura ma le tapena lelei o nuu ma alaalafaga e tali atu i faalavelave faafuasei. O le vaega faamuamua 10, o lo o faatauaina ai le uunaia o malosiaga faafouina e ala i le siitia o atinae e mautinoa ai le paleni o le faaaogaina o malosiaga eseese. O le taiala autu lona lima, ua ave ai le faamuamua i le faatulagaina lelei o galuega tetele ma le gafataulimaina o atinae a le Malo, auā o fesootaiga ma femalagaaiga e tatau ona mauagofie e tagata uma. O le vaega faamuamua 11, o le tausia lelei o aseta tetele a le Malo. O le faamoemoe ia faaleleia auala e femalagaai ai le atunuu ma ia mausali auaunaga lautele tau suāvai, eletise ma le initaneti. O le vaega faamuamua 12, o lo o faataua ai le atinae o metotia ma suiga fou faatekonolosi ina ia maua e tagata uma fesootaiga faaneionapo e aofia ai le siitia o atinae faatekonolosi ma lona faaaogaina. O nei atinae uma, o le faavae lea o le a ausia ai le soifua manuia o tagatanuu uma. O le taiala lenei mo le lumanai manuia o Samoa, e le o se matafaioi na o le Malo. O se galuega fai faatasi a le Malo, o nuu ma alaalafaga, o le vaega tumaoti ma pisinisi ma tagatanuu uma o Samoa. O taunuuga o nei fuafuaga e faamoemoe ina ia manuia ai le faifaatoaga o lo o faatau ana meamata, o le tinā o lo o tausailia auaunaga faasoifua maloloina ma tupulaga talavou o lo o naunau mo se lumanai manuia. O lenei taiala, o le tautinoga ua faia mo le manuia o Samoa atoa. O le sini autū e faapea, ia faamausali le atinaega o nuu ma alaalafaga, faatautaia atinae mautū ma uunaia pulega lelei, o avanoa tutusa ma le galulue faatasi faapaaga. Ma o le vaaiga taulai e faapea, o se Samoa e mauaa lona faavae i le Atua ma lana aganuu, e mafai ona ausia se tulaga mausali, saogalemu ma manuia mo ona tagata uma. Samoa e, tatou galulue faatasi mo le atinae manuia o si o tatou atunuu, nei ma a taeao. Lele i fea a ma au lava i le vai. lena ua tatou taunuu mai i faaiuga o le tatou polokalame i lenei aso. Ia, avea ia o lou leo faatauvaa, fai ma fofoga foi o le tatou Malo, matou afe atu i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga Patele, momoli atu le agaga faafetai tele tusa ai ma lenei aso. Faafetai foi i le faaavanoa mai o lou taimi taua, talia ai foi se faatalaula atu o le tatou Malo, ia, e le gata i lou eleele nei ma lou fanua, ia, a o le upu folafola foi ma le tatou sauniga, ia, faafetai tele, ia faafulu mai pea i le lagi lau tofa, tumu pea lau utu i le agaga paia o le Atua, ia, aua le galuega folafola ma le leoleoina o le finagalo o le Atua. Aoga foi le ea o le tatou afioaga nei, ia, maua ai pea sou faasiligamalosi. Ae ua tapena le tatou faigamalo se teutusi faatauvaa, ia, e utu ai lou sa pe a e afio atu i Apia e fai lau resitala. Ia, paia o lo tatou afioaga nei, afio o le Aiga Paia o Salevalasi ma o lo outou tama, ia, afio foi Sao Faapito, lau Afioga Fiame, ia, aemaise foi alii mau o Faleupolu ma Faleatua, Sitagata ma lo outou aiga Sa Sitagata, ia, e le faigofie lenei aso ma lo outou faaaloalo maualuga e ala i le ava o le alii taeao ma le usu faaaloalo, ia, lea sa tauaao i ai le paia o lo tatou nuu. Faafetai tele le faaaloalo, lo outou silasila i le tatou mafutaga i lenei aso, ia, aemaise o le alii Palemia, Sui Palemia, Fofoga Fetalai, ia, aemaise o le tatou faigamalo. Ia, lea ua tapena e le tatou faigamalo se teutusi faatauvaa. Ia, ua le ava faaaloalo, ia, lea la fai ma ava oso a le tatou faigamalo pe a uma lenei aso. Faapea lea o matou upu, ia, momoli atu le agaga faafetai tele, paia maualuga ua sasao nei, tusa ai foi ma lo outou tilitiliau mai i le faatalaula atu o le tatou Malo, ina ia tatou faasoa ma mafuta ma soa le pule, ia faamalamalamaina atili foi, ia aua taiala mo le lumanai manuia o lo tatou atunuu. Manatu o lena ua nofo fale ia Satuiamaa i tofa ma le uta, ia aemaise foi o outou finagalo le feau o lenei aso. Paia o lo tatou itumalo, ia aua le afio o Aiga ma Tapaau, Susu Lufilufi, faapea lou faleupolu o Ao o Atua, Uso o Atua, Iu o Atua, ma Atua Faiga, ia faapea tootoo o Lalogafuafua, momoli atu la matou faafetai tele i lenei aso. Lea ua uma ona saunoa le Afioga i le Palemia ma to so outou matupalapala, faamatafi foi lo tatou aso. Ia, o le matou tatalo, a tuama le fua ma tatala le filelii, ia, folau i lagima, agalelei mai le Atua i le faaiuga o lenei vaiaso, taitai atu lo outou soifua aua le aso Sapati a taeao. Ia, faapea lea, ia, lea talosaga mai ia le Afioga ia Tupuola, ia, mo se avanoa o le tatou afioaga nei. Ia, tu ma le ava ma le faaaloalo, paia o le Atua e ala i le talalelei i Ekalesia e fia, paia o Samoa ua potopoto ma le atunuu tatou faatasi i lenei taeao, ia aemaise paia o le Malo o lea ua tatou talimalo i lenei aso. Manatu ua maea ona silisili fua i le fetalaiga a Asiata ma le saunoaga matagofie i lenei aso ia o le pule o le tausamaaga. Vela foi le fala e le umi so matou leo. Ua uma foi ona sausau e le Agaga Paia e ala i le lauga o le Talalelei i le Afioga ia Patele le Taitai o le Sauniga o le Faamanuiaga i lenei aso ma le Malo. Ua tulai ma le ava ma le faaaloalo e fai ma sui o le afioaga nei le Afioga i le Sao Faapito ma le paia o le Aiga Salevalasi. Ia, matou te le fia nofonofo fua. Lenei aso i lau afio mai ma tala mai aao lau Afioga i le Palemia, Afioga i Minisita, Sui Minisita, ma Minisita Lagolago, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese a le Malo, tainane lea le afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sui usufono o le Maota, ia, ma Samoa potopoto o lenei aso. Tino sa matou faafetai i lau Afioga i le Palemia i le saunoaga matagofie momoli mai taiala a le Malo, ua matou tulai e fai ma sui o Lotofaga. Tatou patipati mai Lotofaga ma le tatou paia, ia, momoli atu la matou lagolago ma la matou faafetai i le amanaia o lo matou itumalo, ia, e talimalo i lenei aso aua le momoli o le feau. O lea ua pau le saunoaga a lau Afioga i le taimi ua sola, le uluai Palemia o Samoa, Fiamē Mataafo Faumuina Mulinuu, se i tau mai lava i le Afioga i le Sao Faapito ma faipule uma o le Maota e tau mai le aso, sa maua lou finagalo ma lau faataua o le vaitafe e tafe atu i inei i Lotofaga. Ou te pati i le Atua i lau faaaloalo, i lou toe tepa i tua i tuaa o lenei itumalo ma lenei afioaga. E momoli atu ai le agaga faafetai. Matou te fia faafetai foi, ia, ona o le amanaia o le matou itumalo aua lenei polokalame. Ma e avatu ai sou leo vaivai, e fai au ma sui o le Afioga i le Sao Faapito ma le afioaga nei, ia momoli le lagolago i feau taua o taiala o lea ua tapena le tatou Matagaluega e ala i le Sui Palemia ma le Minisita o Tupe, ia aemaise lau Afioga ma le Faigamalo. O lea ua momoli atu foi le lagolago a le Afioga ia Patele ma lo matou fai ma sui o Ekalesia eseese i totonu o le afioaga nei, ia o le matou tali lena i lau Afioga. Faafetai tele mo le amanaia, faafetai mo le faaaloalo i lenei taeao. O lea foi ua outou faaaloalo mai i le seleni i le paia e tusa o le tatou feiloaiga i le taimi ua sola, matou momoli atu le agaga faafetai. O le matou tala i lenei aso, faamanuia le Atua i lau Afioga, taitaiga o le Malo. Faamanuia i Afioga i Kapeneta i Minisita, ia aemaise tatou uma ua totofi e le Atua pei ona e saunoa, ua momoli mai le feau a le Alii ia te outou e taitaia Samoa i le isi 5 tausaga ma le lumanai e ala i fuafuaga i lenei aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Taitai o le Maota ma le Palemene o Samoa, matou momoli atu le agaga faafetai. Laauli ma le Malietoa, ia ou te faamanuia atu i lenei aso ma fuafuaga, aemaise le agai i luma o le Faigamalo, manu faaifo mai lagi faamanuiaga a le Atua i lau Afioga. To lau tofa mai le Atua, taitaiina ai Samoa ma manuia Samoa i fuafuaga ua outou taupule ma outou soalepule ma Samoa i lenei aso. Ia sao mauli lo outou faamoemoe, ia taunuu fua ma ola ma faapena ona tupu olaola e ala i lenei taeao fou ua tatou toe lalaga, pei ona e saunoa, ia tafe atu le suavai, ia ma faapena ona faamanuia Samoa e ala i lenei taeao. E le galo i Lotofaga lenei taeao, aumai se tatou patipati tele, ia, e fai ai le agaga faafetai o lenei afioaga, ia, e tusa o le faaaloalo. Vaega o totoe o le aso, faamanuia le Atua, manuia le Aso Paia o le Alii i le aso a taeao. Faafetai. Faafetai, faamalo tanoa lau Afioga le na uluai sao, lau Afioga Tupuola. Talitonu o le tofa ma le uta momoli lava lea i le paia o le tatou afioaga, ia aemaise foi lo tatou itumalo o Atua nei. Lea ua e faamanuia, ia e le masalosalo ia Afioga i le Palemia ma le tatou Faigamalo, faamanuiaga e pei ona tulei saunoa i ai. Ia, o le a foi se upu ua le tautamalii, ua lau faafofoga, ia, faamolemole faamagalo mai so matou leo vaivai. E poto lava le tautai, ia, ae le atoa i'a i lona vaa. Faapea lea, ia, o lea ua nia e le Afioga i le Palemia le 300 lea e faaifo ai ia lau saunoaga i lenei aso. Ia, e pue le aka, pue le aka. Ia, o le a tatou amata i le Atua, faapea foi ona tatou toe faaiu i le Atua e valaau atu ma le faaaloalo lau Afioga Patele, ia, afio maia mo le faaumaiga o tatou mafutaga. Se tatalo. O matou tatalo, le Atua o le matou Tama, o le Alo o le Agaga Paia, lea ua taunuu i siui fuafuaga a lau fanau, ua iu ma le manuia ona o lou mafuta mai ma lou faatasi mai e faafoi ai le viiga i lau afio. Faapea ona faatonutonu folau lau afio matou nei faigamalo, e ui ina lukaluka le tai i le tele o taimi, ia ae matou te talitonu ma matou mautinoa, ia e foi mea uma i le filemu ona o lou faatasi mai. Faafetai i lenei aso, faamanuia i matou, amata mai mauga mua seia oo i mauga iti, taitai o le Malo ma le Kapeneta, ma le paia o Samoa ua potopoto i lenei aso, ia faapea ona i ai au faamanuiaga, faamanuia i lau aufaigaluega, ia aemaise Samoa o lo o faapea ona nopiai i atunuu eseese o lo o mafuta mai ma aiaiuli mai aua faiva manaia, ia o le Palemia ma le Kapeneta aua se manuia o Samoa. Faamanuia foi le itumalo nei i le Sao Faapito, ia aemaise le lavaloa o le nuu o le Atua, ia i ai au faamanuiaga ona o Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. Ia faatasi le Alii ma outou. Ia i luga ia te outou uma faamanuiaga a le Atua e ona le malosi uma lava o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia, o le a pue le tatou ata, ia, fai le tatou pueata. Ia, ae faatalitali ia tatou au pueata mo le pueina o le tatou ata, aumai ni tatou faamanuiaga tetele na se tolu mo lenei aso. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ia, a uma le puega ata, o lea ua tapena le tatou meaai i le pito lea o le tatou faleie, le maota o le galuega. Ia, manaia le tutū mai pea. Tu mai pea lea la tu le au pueata i luga o nofoa ia. Fea ia pueata? Tatou pueata.